Słuchaj, tutaj do tej pory, tej chwili. A tak to były piękne. To były piękne słońce. Teraz są chmury, tak jakby nie mieliśmy tutaj zapisać. No. Słuchaj, my stąd prawdopodobnie dojedziemy, około 12. Także około 12. Tak, około 12 wyjedziemy i prawdopodobnie gdzieś koło 4, pół 5 będziemy. No, bo to wiesz, w tamtą stronę będzie się spokojnie jechało, bez ciśnienia. Tym bardziej, że tutaj te obejrzenia, jak się wideo zrobiło, to mogą coś wcisnąć, a to będą cały czas ciemno. Nie, no oczywiście, że tak. Ale wiesz co, Ela była tutaj godzinę wcześniej. No. Znaczy była idealnie w czasie, godzinę wcześniej, jakby się spóźniła, też by się nic nie stało. Ale ja wstałem wcześniej, dlatego byłem przygotowany, bo